sayur bayam temu kunci, bumbunya cuma temu kunci sama bawang merah aja. Udah. Biasanya orang Jawa Tengah tuh kalau masak sayur bening tuh nggak ada pakai bawang putih ya teman-teman. Nggak tahu, saya belum nemuin sih. Dan ini untuk bumbu taburnya saya pakai garam, gula, sama sedikit roiko, sedikit kaldu bubuk. Udah itu aja. Nanti kalau mau ditaburin bawang goreng, kalau nggak mau ya udah begini aja, udah seger. Saya suka temu kunci untuk masak botok sama ini ya, sama sayur bening. Agak blur video nih. Hari ini cuaca agak cerah. Alhamdulillah, hari Sabtu tanggal 12 ya. Agak cerah. Langitnya biru indah banget.